Tuchun caan hika hmun ah a van pumkhawmtu kan Bawipa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak te kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Atu hi zan nga chung ka chimmi a van bawmtu dingah tlangkawm cu si lo a lam bawmtu dingah tuzing caan hi Pathian Pathiang nan sin i aupi ka duhmi cu Pathian chawkengtu ṭha hna an laksawng. Pathian chawkengtu ṭha hna an laksawng. Cu zan nga chung kan aupimi cu ho paoh hi minung hi Pathian chawva lawng te a kengmi kan si i cu kan kennak ah cun ralring te i kan ken thiam hau tinak kong kan i cawnpiak le cu Pathian chawkengtu ṭha kan si ahcun zei laksawng dah Baibal hin a kan kamh timi hi tawifiang tein tuzing caan ah chim ah kai zuam la. Tutan ah hin kai lawm tuk hringhran. Ka ruat lengmang ka ruat lengmang le an ka fial ka hin ka zet ngai te. Cu pastor zong kum 12, Halkha kum 9, Malaysia kum 3 ka ṭuan le peknak cu kum khat ah vei khat hna kan chim le peh thluahmah bantuk i vei nga vei ruk vei li ti bantuk zong kan chim bal lem lo. Le cu tikah peh thluahmah van chim ding si tikah hin ka zenh pah. Thla zong ka cam, khua zong ka ruat. A donghnak hi ka pep mi zei si te cun e Bawipa nih pei keimah hrimhrim zong peknak kong hi evangelist ka si hnu an ka chim tlawm tuk le chim seh keimah zong hi renewal tuah a ka duh, transform tuah a ka duh caah a si. Khrihfabu ca zong a santlai seh tiah pastor te nih hi topic zong hi an thim a si ko timi hi ka van pemh ṭhan tikah an cungah hin kai lawm tuk hringhran le zan chiar te a ngaimi online in siseh biakinn ah siseh a ngaimi nan dihlak cung zongah kai lawm tuk timi kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duh le kha zan ka chung ka chimmi kha tampi nih cun nan philh la le a tlangpi hna cu hihi an si kha mu le a tlangpi kan chim zong hin mi a cheu cu Thiang Thlarau nih a cawnpiak ko hna. Pakhatnak a zan khatnak kan chimmi kha kannih cu Pathian chawkengtu kan si bantukin Pathian chawkengtu nih hngalh hrimhrim ding timi kan chim. Minung tampi nih kan rak hngal lo. Cu hngalh ding kan chim. A zan hnihnak kha cu tangka, tangka, tangka tiah a tlangpi kan khenh le ka chim. Le pathumnak cu chawkengtu ṭha le peknak kong. Chawkengtu ṭha cu pek phung si le chawkengtu ṭha le peknak kong kan chim. A zan linak kha cu chawkengtu ṭha hna an peknak kong le pek a hrilhfiah ka chim le kan Laimi chung zong in pek lakah kei ah ka hmuh dan ah zohchun tlak an si timi minung panga zong ka tar hna kha. Cun zahan zan ah kha Pathian chawkengtu lakah khan a cheu cu kan ṭha lo. Zei pawl khan si te cun Pathian chawkengtu micheu cu mikhep kha an si. Mithathu an si. Cun mihar hramh a duh lomi bak an si. Cun thil ṭha a si ti a hngal ko nain a tuah duh lomi le lih bak in pek a hmangmi an si i cu hna cu Pathian chawkengtu ṭha an si hrimhrim lo ti kha zan zan ah kan chimmi si i a paruknak ah a peh ah tuchun caan ah chim ka duhmi cu Pathian chawkengtu ṭha hna an laksawng timi hi tuzing caan ah tuchun caan ah phuan kai timhmi a si. Pastor te nih hi peknak phun he ai pehtlami chawkengtu tlang an thimi an ka chimtermi hi ṭha te ruah set ahcun Khrihfabu ca a herh taktak mi Thlarau mi kan si ma si lo ti i tahnak ah ai telmi cu Pathian nih chaw a ka kentermi hi zeitin dah ka hman ti hin tah phung a si. Kannih kan hrin ṭhan ka ahcun thlarau mi tiah kan rak ruahmi hna cu holh theih lo hla a sa i. holh theih lo khuang hna a tumi nu pawl a ṭul buaitertu khi thlarau mi ngai ah kan rak rel hna. Cun Reverend a si i a kum upa mi kun nawn i a ummi Bawipa zanriah a chan chungah vei za le vei 30 hrawng a pe cangmi khi thlarau pa thlarau nu kan rak ti hna le kan rak palh le kanmah cio zong i tah ding bak zei si ti ahcun thlarau mi ka si mi si lo ti nai tah duh ahcun Bawipa nih chaw an kentermi hi zeitin dah na hman? Tangka lawng na si lo, na caan zeitin dah na hman? Na thiamnak zeitin dah na hman? Ti tiang kha minung hi thiamnak Pathian nih talent a kan pek cio cu. Khuangtum hmanh hi zapi nih an thiam lo. Peibengh hmanh hi zapi nih an thiam lo. Keimah ka hawipa Reverend Dr. Lian Mang Cinzah miphun vialte lakah a chan chungah cathiam bikmi peibengh a thiam bak lo te. Cu ca pei AG pawl an hong kan tlawng ciammam le pa hi hi nai tel kho nang mah bak holh zong na leh kha hau lian kham holh a leh cu a hong ka leng cu lian lian pa hawi AG i na kan luhpi ahcun kei cu kan zul lai lo ti zia koi sang pa kan lut la ti zong ka chim ṭung lo zia luh lo cu na duh ve ka ti le pei bek a tam tuk ka thiam ṭung lo um ko seh a thiam bak lo. Khuang te tum zong a thiam lo mi an um. Nanmah Khrihfabu zong khuang zapi tum u. Nan thiam lo ning ding hi kan theih tuk hna. Talent kan nei cio. Na talent zeitin dah na hman? Na caan zeitin dah na hman? Bawipa nih an kentermi na inn na lo na motor na tangka zeitin dah na hman? Khakhan van i tuak hmanh. Spiritual man na si maw? Thlarau mi na si maw? Timi kha nai fiang ko la nangmah te le nangmah te timi te kha kha le cu caah cun a ṭha tukmi an kan thim piak. Hihi chimh le i cawnpiak a haumi si. Zumtu cu chimtu le cawnpiaktu kan ngeih lo ahcun kan thei lo cu ta. Kei zong cheuhra cheukhat pek kong ka thei bal lo cu te. Lai phung um in member hmanh ka luh bal lo ah tipil ingmi ka si. Tanghra ka awn ah cheuhra cheukhat pek kong zong ka thei bal lo cu te. Than Ṭhuam timi pa nih kan inn ah kan tlung le sawm a pakhat timi cauk a thlaumi ka rel ruang ceu in pei e cheuhra cheukhat hi pek phung dah a si e ti hna cu ka hngalh ko cu ka theih bal ṭung lo. Cucaah cun kan i cawnpiak ding bakmi thil te hna hi minung tampi nih khan a phundang i ruah i pastor te le Khrihfa pa te hna va sawi ding khi si lo. Evangelist kan rat zongah cun pastor dang zong an rat zongah peknak kong an chim tikah hin Bawipa nih a duhmi mu si ka pe maw pe lo ti tu kha nan ruahnak hnga ding caah tuzing caan ah a kan sawm duhmi hna a si kha. Pathian chawkengtu ṭha hna an laksawng cu van lei le vawlei cungin kap hnih in ai ṭhen le a tam tuk le ka chim cawk la lo. Cun laksawng zong hi hnu deuh ah hmuhmi le tlai deuh ah hmuhmi in a um fawn. Le cu kong zong cu tampi chim awk kai tim lo. Le Pathian chawkengtu ṭha hna nih an comi laksawng pasarih te hi tawi fiang in chim kai zuam la. Bawipa nih biatak tein a chaw a kentermi hna, talent a pekmi hna siseh, caan a pekmi hna siseh, chaw le va a pekmi hna siseh, ṭha te i a hmang thiamtu hna cu pakhatnak zei laksawng dah an co? An thlacam leh a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei cungah hin hngar bik dingmi hi an thlacam leh a simi hi an si. Na thlacam an let set maw? Pathian cu tu ṭha bak cu an thlacam bak hi Bawipa nih a leh hna. Cun Pathian chawkeng tu ṭha cu an ṭhang an ṭhang i thlacam ning zong an thiam tuk. An thiam tuk. Hal ding zong an hal tuk. Kha Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme 32 22 ah zeitindah Bible bia nih a kan cawnpiak? Johan nih amah nawl kha kan ngaih ca le a ti hi. Amah nawl kha kan ngaih ca le nawl ngaih dingmi tampi lakah ai tel bakmi cu pe ti bak dawh a si cu. Give. Hmang ti si rih cu na talent. Amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Zoh Vawlei cungah Pathian kan hal i kan hmuh cang ahcun ahodah har hlei awk kan um? Zeitluk in dah a ṭhat? Cun Johan kuat khat a ngan panga 14 in 15 ka van peh la. Johan cakuat pakhatnak a ngan panga 14 15. Amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek kan zumh caah Pathian cu ṭihnak um loin kan fuh ngam. Cun kan halmi kha a kan theihpiak ti kan hngalh ahcun kan halmi kha a kan pek ko cang ti zong kha kan hngalh fawn. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun Pathian chawkengtu ṭha hna an laksawng a pakhatnak cu an thlacam hi Bawipa nih a leh hrimhrim hna. Bawipa nih a leh hrimhrim hna. Dr. Billy Graham nih phungchimnak ah zik ti a telhmi cu vawlei cungah hin pa nakin nu nih thla an cam deuh le thlacamtu nu ai ngeihmi fale cu thluachuakmi an si ti. Ka nu le hna, kan pa le hna, na fale caah zeikhen thla, thla na cam. Thla tak tein Pathian chawkengtu ṭha nih an fale caah, an fapa, an fanu caah thla an cammi hi vancung Pathian nih a theih. A leh hna. Kei nai ka ruat tawn. Ka nu hi Lai phung um rak si hlah seh. Hawi bangin tuan tein Khrihfa rak lut seh. Thla rak ka campiak seh. Atu ka dirhmun nakin ka fim deuh la. A dawh cu kai dawh deuh la lo. Ka fim deuh la. Pathian zong nih hinak zong hin a ka hman deuh khawh la. Kei hna tam cu ka ngakchiat lio ah ka ṭah cicet le Jesuh nih an dawt ti zong chim ka ton bal ṭung lo. Ka, ka zak ka zak tang hin na van ka tlaih le pei ka nu nih an ka chimh le na vang ṭah dik dek le car hle dah an chuahpi le zaṭhio ṭah bek pi sanghar nih seh seh timi hna cu thlacam piak lengmang mi fale hei zeitindah ka tluk hna lai? Hi tiang dirhmun ka phak hmanh i ka tuak tawn. Bawipa vel a si pakhatnak. Pahnihnak, Lian Lian nu lei in ka pi le ka pu hi Pathian rak duh tukmi si ruangah a si ko la ti hi ka ruahmi si. Nan senior pastor na i a pa pastor rak si ko, a nu thlacammi rak si ko. Hi ti Pathian nih a thawmh le a hman hi a mawh lo te. Cucaah cun hi kong hmanh hi mu sermon pakhat si. Nan tawi tein ka phiat la. Zoh hmanh u, vawlei cung ah milal taktak an chan a rak i khat. Who and who? George Mueller le D.L. Moody. D.L. Moody cu England ram ah phungchim an sawm. Ka kir cang la a ti zan a dongh lei ah khin laksawng te an chuah ve. Zan i singkar nu he laksawng te nan van kan pek bantuk khan an va pek ve. A lawi le a ihnak khan a van zoh le dollar pawng 300 an pek. Thla a cam. Zan ah thla a cam cuahmah. A it nai sai rih lo. Thiang Thlarau bak nih mu Moody na tangka kha George Muller ngakṭah a zohkhenhtu pa va pe ti cu. A cheu nih cun ka kha eh nan ti la biatak ai biatak a biatak te i thla a cammi nih cun Thiang Thlarau hruainak hi Thiang Thlarau bia hi an theih lengmang. Cu a ti le kai hilh khawh ṭung la lo ti le a va kal le laksawng an pekmi cu Muller umnak ah a va kal le Muller cu a khuk ai bel le thla cam cuahmah. Bawipa atu hi ngakṭah caah dollar zat e pawng 300 kan herh ṭung tiah he a au thla cam. Moody va kal a liang ah phuk a bengh le ma cang hi kan pek hi a van zawn oh Moody nangmah maw? Aw Bawipa nih va pek a ti le kan pek. Zan kho a lawi dai. Muller zong cu a it daih ko. Moody nih Bawipa zeiti tuah hme na ka tuah? Zeitin he ka inn ka phak tikah tang ka lo rum ro hin ti bantuk ka van ruah han phang hlah a ti le. A inn a phak tlawmpal bak ah hin sa inn cakuat te hang tlung le pawng 300 le pawng 30 pakhat nu nih a van kuat. Zeidah ka van chim tu? Moody te, Muller te hi Pathian chokeng tu ṭha taktak an si le. An thiamnak zong an pek, an caan zong an pek, ngakṭah hna an zoh, Bible tomtom hna mi an kua. Cu tikah cun Muller zong cu a thlacam lio bak ah a hawipa Pathian nih hman nih a hong pek khut ko cu teh. Khakha khana pahnih ca lawng maw a ruat lai ci nangmah le keimah zong chokeng tu ṭha kan si ahcun Bawipa nih kan thlacam hi leh dingin ai ready ko. A min thangṭhat si ko seh. Pakhatnak laksawng. Pahnihnak, Pathian nih hin an tuahmi kip ah lam a hruai hna. Pathian chokeng tu ṭha cu lam bak dawh a hruai hna cu vawlei cung an lam hruai ka herh lo ti hlah u. Lam hruai kan herh zungzal. Pathian lam hruai kan herh tuk. Isaiah 48 a hme 17 ah Israel Pathian thiang nanmah an khamhtu hna Bawipa nih a ti. Keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna kha ka si. Hallelujah. Zeitluk in dah a ṭhat? Zeitluk in dah a ṭhat? Kei nai lam pei ka hmuhsak cu zeihmanh a si lomi pa. Nai ngan zi ka ṭuan lio bak ah pei Saikah khua bak ah thla thla ka cam le ilai ah Thiang Thlarau nih hika Saikah khua in phungchimtu van thlah hna ka ti le ka lu le chan tling ai tok bak ah nangmah pei ka thawngṭha bia phuang dingin kan thim cu ti le lam a ka hruai le nai ngan zi ṭuan ti loin Bawipa sin i kai pek ruangah santlai lo pa kum 2000 le kum 10 hna ah nan sinah ka rak phan le atu ka vei linak phanh si le hi tuk biakinn dawh le biakinn ṭha Laimi hi zat sinah Bawipa bia thiang hna ka phuan khawh hi Bawipa nih lam a ka hruai ca pei si cu kan ti khawh tawk in pei kan nuva kan caan siseh kan thiamnak siseh kan chawva te zong kan pek hna le santlai lo tuk keimah te hna tiang zong nan sin hna kan phak khawh hi Bawipa lam hruainak pei si cu keimah kong cu um seh. Elijah kha tuak hmanh u, ruah sur lo ding bak in thla cam cang. Kha tikah Pathian nih zeiti lam a hruai? Elijah, Jordan tiva ni chuah lei Kherit tiva kam ah va kal. Khi ka khin Kherit tiva ti khi va ding law langak nih rawl an in chanh la a ti kha. Kannih cu khati khan kan ti seh, Bawipa, langak rawl chanh cu a va zun in thleng, ṭhuro zong in thleng, lampi langak cu tisa nei lo cu aw. Noah chan lio zongah Noah nih a thlah le a kir maw? Kir hlah. Sai hmuh le kha a kir thei ti lo. Langak cu tisa nei lo. Lai lei kan um lio zongah langak te hna hi parathlei zong an kan bawm lo, hrudet zong an kan bawm lo, ngatlaih zong an kan bawm lo, kan chuncaw le kan ngatlaih cia fir lawng pe an renh ko cu. Cu langak zong cu Pathian nih a cawm hna le Elijah zong langak nih rawl an chanh la ti. Bawipa nih a fial, Kherit tiva a kal, a va um, Kherit tiva te a din, langak nih zing ah zan ah changreu a pek. Ahote changreu thla sing ah aw ti ka ruah hin Bible a um lo, ka hei ruah cop. Ahab siangpahrang te changreu theu a va fir piak hna la dah ka ti ko. Bawipa lam hruai tluk hi vawlei cungah a nuammi um lo. I hruaiter hmanh. Pathian chok tu ṭha si hmanh. Lam an hruai la le aw na hlawh a tling tuk la. Kheri tiva a reu ruah sur ti lo. Kir Elijah. Nuhmui nu inn ah va kal. Nun ka cawnpiak cang khi. Amah sinah va um a ti daih ko. Mirum sin zongah a ti lo. Nuhmei nu le a fapa sinah va um a ti kha. Kha ti kan Pathian nih hin Pathian chokeng tuṭha nan si kan si ahcun kan i ṭhialnak ding khua kan tuah ding rian zeizong tiah Bawipa hi lamhruai dawh a kan timh cu Thiang Thlarau a min hi helper or comforter comforter zong si. Thiang Thlarau kan comi zong hi um sawh men a si lo te. Lamhruaitu ding a si. Hallelujah. Cawnpiaktu zong a si. Lamchimtu zong a si. A herh ahcun phung kan chim lai man an Thiang Thlarau nih hi kong chim a kan ti. A mak tuk. A herh ahcun khual tlawn ding zongah let a herh le a kan letter. Cucaah cun aho paoh nan si cio ah Pathian chokeng tuṭha nan si bak ahcun Bawipa nih hin na nun lam tluan ah nangmah an nan chungkhar in lam an hruai bak hna la ti hi philh bak hlah u, thazaang la u tiah kan forh duh hna. Cun pathumnak an herhmi paoh pe dingin bia a kamh hna. Ai kam bak cu. Le pakhat cang khat te lawng ka lak lai. Filipi a ngan pali a hme 19. Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai a ti. My God shall supply all your needs according to his riches in Christ. Khrih chung i a rumnak dihlak hmangin ka Pathian nih nan duhmi a ti lo your need nan herhmi supply an tuah hna la ti kha mi zei Pathian cakengtu ṭha Pathian ca i a nungmi Bawipa ca i ai pumpemi cu nan herhmi an pek hna la a ti bak te a kan pek taktak te an pek cio hna te atu zong an pek hna hi te a cheu cu an pek bak ko hna hi. Cucaah cun herhmi kan herhmi bak pe dingin Pathian hi ai ready. Mi zei sinah Filipi pawl nih khan Filipi pawl kha Paul nih a chimhmi hna si. Zei ruang dah a ti hna? Filipi Khrihfabu cu an Khrihfabu ning in an pumpak zong in Pathian chokkeng tuṭha an si le Paul zong hi an bawmh lengmang le thong a tlak lio zongah an hei kal an hei kuat le mi an thlah le Rom thong ah an va kawl le an va hmuh le an ve pek tikah Paul hi ai lawm tuk hringhran le pe Paul zong nih cun hitin a ti phahnak si cu. Cucaah cun Pathian chawkengtu ṭha nan si kan si paoh ahcun kan herhmi kong ah hin phan ding bak a um lo. Bawipa nih pek bak a kan timh timi hi zum hrimhrim. Pathian cu aw zeitik ah dah kan cung ai lawmh bik? Kan zumh tikah, kan i bochan tikah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zum ngam. Palinak, thil ṭha tuah ding in ser kan si an si bantukin mu khakha thil ṭha tuah ding in a kut in kan nih cu a kut chuak bak kan si. Efesa a ngan pahnih a hme pahra ah kannih cu Pathian khut chuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si a ti cu. Cucaah Pathian cawkengtu ṭha cu Pathian a hramthawk te a kan ser bantuk tein midang caah hin le Khrihfabu ca le Pathian ram caah amah Pathian caah thil ṭha a tuah kho bakmi kan si. Hallelujah! Nan Khrihfabu hi kan uar tuk hna nain vei ah khi nan nih hna cu Khrih a nungmi Khrihfa tiah Kawlram ah nan min thang tuk cu aw. Bible ba ṭha tukmi kan rel hna cun nan zapei hna beng law ka duh eh nan zapei nan siang lo tuk le khat ṭi ṭi nawn te bengaih hi vei nih Senthang peng phung ka chim lio ah pakhat pa nih a inn ah rawl kan hrawk le Saza ti hawi ti le kei cu mu aw Pathian biak tik ah hin khat ṭi ṭi ti saza zabik a ṭhut bantuk te ṭhut i biak hi ka uar ei ti cu. Cucu khat ṭi ṭi khi ṭhut khi ka uar lo bia zong khi si hlei lo. Minung cu kan sining cio ai khat lo. Dr. Lian Hmung Sakhong innchung Pirun pen nih Reverend Than Duh he Philippine Manila khua kan phak ah hin piangthar Khrihfabu bak kan pumhpi hna la u ṭhio ti le e kan ti le Green Hills Christian Fellowship ah kan pumhpi le an pastor pa nih Satan kong a chim, khuachia kong, Satan rianṭuannak kong a thiam tuk. Bible cacang ṭha van rel ah hin an zape hna bek le fifik hna an tum cu aw Baptist an si cu. Ka hngar tu hna cu nan nih hi Bible cacang zeitluk i van rel zongah pei beng cu chim hlah u, a cheu le bang a ngaih zong nan huam rua lo ka ti. Bible ca te tak cu ngai hmanh u, kannih cu a ti cu Pathian kut chuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantuk in Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser tharmi kan si. Hallelujah! Nan beng hlei lo, a poi lo. A poi lo. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Kanmah hi niam tuk in hmuh ding kan si lo. Zumtu hna, Pathian kutchuak kan si. Hallelujah! Pathian sermi vialte lakah zem re hmanh u, cungnung bik kan si. Cungnung bik kan si. Cucaah cun nannih kannih cu Pathian chokengtu ṭha dirhmun in midang caah rian ṭha hi a ṭuan khotu kan si le midang ca rian ṭuan piak hi a rak sunglawi tuk. Thil ṭha tuah ding ah hin midang ca i nun le midang ca i pek te hna hi a rak ṭha tuk hringhran. Ha Laimi lakah PhD awng hmasa bik mi hi ka palh lo si ahcun Dr. Zam Khen Thang a si. French ram in electric in PhD awng. A thesis man sianginn an cawn ti an ka chimh. Pathian um lo ti a rak zum mi si. Tinbaw an zuar sual caah cozah nih an tlaih hna le thong ah a tla bal. Lansin lu nge i bawi rak ṭuanmi Tidim nu Ciang Zedin te pawl nih a va cawnpiak. Amah khan le chuah lio ah Tidim pa evangelist lianpi nih a ka kalpi. A inn ah thla hna kan va camh, chun caw hna a kan dangh. Milai doctor pi ai lak ai lak le atu lio hrawng ah bia an chim lengmang le kei zong Holy Spirit baptism ka duh, holh theih lo ka deih khawh nakhnga thla ka campiak u, a hmuh ka tei khawh nakhnga thla ka campiak u ti le a khuk ai bil. Lianpi he cun thla kan campiak ka philh kho lo. Kan i ṭhen le a neh hnu piah Philippine ah kan ziah zeitin Singapore ah dollar tampi rian a ṭuan ko nain e Pathian nih a ca a rak ka ser ve mi si hi cu keimah ca lawng si khoi ka tar hnu a siang kai ding ti le kum 60 a si hnu a siang na kai kum zeizat dah cawn thei lo. A hung tlung le zeidah tuah? Bible siang na dir. An Bible siang ṭha tein siangngakchia cawnpiak hna. A philh hin ka philh kho lo. Ka chan chungah midang ca le Bawipa caah Pathian nih thil ṭha tuah ding in a ka sermi ka tuah khawhmi cu hihi a si, a ti. Thil ṭha tuah ding ka si ti philh lo. Tuah cio ti hmanh. Pathian chawkkengtu ṭha an laksawng cu Bawipa bak nih thil ṭha tuah dingin a tinhpiak hna le thla an cam ahcun lam a hmuhsak hna le kha thil ṭha an tuah tikah vawlei cite vawlei ceunak ah an si le vawlei cite le vawlei ceunak si hi Pathian laksawng nganpi pei a si cu. U le nau hna, tamara si le vuanci choh si le mirum si hi cucu vawlei ah cun a ngan nain van lei mit hmuh ahcun vawlei caah ceunak si le cite si hi a ngan deuh. Cucu an laksawng a si. Kha panganak, harnak an ton tik caan zongah hnangam le lungdai tein Bawipa nih a chiah hna. Pathian chokkeng tu ṭha na si ahcun Lungdai tein harnak na ton zongah an chiah tawn la. Kha mah kong chim cu ṭhelem lo nan chim ta ko ning. Atu zong cu pafah zong ka nei. Lufah zong ka nei. Cancer stage 4 ka si. Ziah ka hngilh khawh. Ziah phung ka chim khawh. Zaṭhio a ṭhawn tuk caah si lo. Ka ti khawh tawk tein Bawipa chawkeng tu ṭha si kan nuva kan i zuam vele pei. Tuzing caan hna nan hmai ah lungdai tein ka dir khawh cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lamkaltu ngan 12 a hme paruk 17 kan caan um lo ka rel thlu la lo. Herod cu ai uah tuk. Zem a paw ah vainam in a thah. Judah upa an i lawm tuk. Peter ka thah ahcun ka sizung khawh hna la ramadai la ti. Peter a tlaih thah a duh puai nih sile that ngam lo. Ralkap nih an congh thong chung bak ah thong chung a sinain thir cin cikin an hren. Lamkaltu an 12 a hme paruk 17 kar kha rel hmanh u. Thir cin cikin an hren thah ding bakin. Zan an it ralkap pahnih nih a ek a keh lei le a orh lei in an ih hnawh. Peter ai hngilh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thaizing thah ding ah nan hngilh kho hnga maw? Ai hngilh bak. Zanlei ah vanmi an ra. An van bek tho ti. Na ke ni lak na tai som som na puan ai ka zul. Ralkap pawl ho nan i ṭhang lo. Vanmi bia zong an thei lo. Peter lawng nih a hngalh. A tho. Tawh amah tein a tla, a cin cik amah tein an tla. Lam an van phak ah kha tiang ah khan cun a ihmu kha thaw tuk kaw kha hlan deuh khan vision ka hmu rua ti le vanmi a loh khan e khualeng ah ka chuak vanmi nih pei Bawipa nih a van thlah le ka khamh hi vision a si lo dah e a ti. Zei ruang ah dah khat tluk thi ding thong i thir cin cik i hren i mu ṭem i a i i ai hngilh khawh. Liberal pawl nih cun daizapam a din la an hei ti thul la cu. Daizapam a ding lo. Bawipa chawkeng tu ṭha cu Bawipa nih an har lio caan zongah hngilh khawhnak hna a pek hna. Nicholas kum thongkhat le AD 1550 ah a zumhnak ruangah thah ding thaizing ah an ti. A zumhnak a thawn lo, hnu pil lo. Cucu a naupa nih a theih tikah puante ai ken le ṭhawng hmu pa a va nawl. Ṭhawng hmu, thaizing ah ka upa thah ding a si le a kam te ah thong chungah ihnak nawl na ka pe kho hnga maw? E, va kal lo.